Muamua avatu a te fakatalofaga mo fakafeiloaiga ki a koutou katoa i te tafaeao gali tenei. Talofa and welcome. E avatu a te fakafetai lasi, tusa ei ko te mafai o kau fakatasi mai a malu kesekese o koulua i te taeao tenei ki te kamiga fakaaloalo mai te sui ulu o te malo. Tela ko te talaga o te faiga mea muamua eiloa i Tuvalu nei, tela ka fakaasi kae fakamalosi ei a tu mo faifaiga a te atufenua pele o tatou ko Tuvalu. Tela e fakaigoa ko te Sipi Kana Festival 2017. Kae muamua avatu te fakafetai mo latou kolā ne galue i te po mo te ao mo te fakatokaga o te tulaga o te festival tenei. E penā hoki te komiti fakatonutonu, penā hoki fenua, penā hoki fakapotopotoga mo latou kolā ne galue fakatahi ko te mea ke taunu fakamanuia a te Sipi Kana Festival tenei. This event should be promoted to the region and the world at large to come and see the people of Tuvalu can do in their efforts to survive in this climate change. The theme of this festival, Paddle Together to Save Tuvalu. Ko sipi la, ko sipi kana koe Tuvalu. Ko fiafia au o fai atu penei, ko tala a te Sipi Kana Festival, Tuvalu mo te Atua. Mai katoa, fakatasi mo tatou katoa i taeao tenei, ko oko mai tatou ki te fakaotiotiga o te talaga o te faiga mea Sipi Kana Festival 2017. taku se.